Hoş geldin, ben Mehmet Üzüm. Bugün sizlerle bir içerik üreticisine mükemmel özellikler sunan ve tasarımı ile de oldukça beğendiğim Keychron K2'yi inceleyeceğiz ve bu klavye bizlere neler sunuyor, bütün bunları öğreneceğiz. Öyleyse tekrardan hoş geldin. Umarım ki keyifler iyidir ve umarım ki her şey yolundadır. Yaklaşık 2-3 aydır Keychron'un K2 modelli klavyesini kullanıyorum ve bu süreçteki tüm tecrübelerimi de size aktarayım istiyorum. Böylece bir içerik üreticisi ekipmanı konusunda bizlere neler sunuyor, bunlar üzerine konuşacağız. Öyleyse klavye bence piyasadaki en iyi tasarımlı klavyelerden birisi. Gördüğünüz gibi çok sade bir tasarımı var ve bu ürünün imzası ise Escape tuşundaki görmüş olduğunuz turuncu. Bu da klavyeye daha özel bir hava veriyor. Açıkçası oldukça modern gösteriyor. Tabi eğer ki beğenmezseniz bu tuşu sökebiliyorsunuz. Beraberinde gri renkli tuş da geliyor. Ya da eğer ki çok beğendiyseniz hemen sağ tarafa da takabileceğiniz bir turuncu tuş da kutu içeriğiyle beraber geliyor. Fakat ben bu şekilde asimetrik olarak kullanmayı daha çok beğendim açıkçası. Bu yüzden tek tarafta mevcut. Tasarımdan devam edecek olursak hemen sağ tarafta tuşların ekstra olarak konumlanmadığını, bu yüzden de oldukça küçük boyutlu bir klavye olduğunu görebiliyoruz. Tasarımında ise en çok dikkatimi çeken şey klavyenin yüksekliği oldu. Bayağı bir yüksek bir klavye. Hatta şu şekilde yana koyarsak da gördüğünüz gibi arada ciddi bir fark var. Bu da beraberinde bazı dezavantajlar getiriyor. Şimdi bu klavyenin güzel yanlarından birisi ise kişiselleştirmeye oldukça el vermesi. Yani bize çok fazla seçenek sunması. En temelden başlayacak olursak bu bir klavye ve tuşlardan oluşuyor. Ve bu tuşların içerisindeki switchleri değiştirebiliyoruz. Yani kırmızı switch, yani red switch olarak alabiliriz, blue switch olarak alabiliriz ya da brown switch olarak kendi alışkanlığınıza bağlı olarak tercih yapabilirsiniz. Ben red switch tercih ettim. Sesi daha çok hoşuma gidiyor. Buna ek olarak ise görmüş olduğunuz gibi şu anda ben beyaz renklisini tercih ettim. Hemen şurada ışıklı bir model olduğunu da zaten görebiliyorsunuz. İsterseniz RGB'li modeli de mevcut. Arada $10 gibi bir fiyat farkı var bu arada. Şahsen çok renklerle işim olmadığı için bu şekilde sadece akşamları işimi görsün, klavyeyi rahatça göreyim, bana daha kullanışlı geldi. Klavyede sadece Caps Lock tuşunda kırmızı tercih edilmiş. Böylece açıksa orada kırmızı bir şekilde yanıyor ve uyarıyı bize veriyor. Devam edecek olursak klavyenin buna ek olarak çerçevesini de istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Burada iki seçenek var. Benim önümdeki plastik bir kaplama ama şunu söylemek istiyorum. Böyle ucuz plastik değil, bayağı kaliteli bir plastik olduğunu söyleyebilirim. Zaten sesten bile ne kadar sert bir plastik kullanıldığını görebiliyorsunuz. Tercihe bağlı olarak alüminyum çerçevede seçebilirsiniz. Aynı zamanda klavyeyi macOS'ta mı yoksa Windows'ta mı kullanacaksınız? Buna bağlı olarak da kutu içeriğinden hem Windows için hem de macOS için çeşitli tuşlar geliyor. Bu tuşları sökerek yerlerini hangisinde çoğunlukla kullanacaksanız değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben şu an Windows'a göre buraya kontrol tuşlarını vesaireyi aldım. Çoğunlukla Windows'ta tercih ettiğim için böylece nerede kullanacağınıza göre klavye tuşlarını değiştirerek klavyenizi daha iyi hale, daha kişisel hale getirebilirsiniz. Fakat şöyle bir şey var. Bu klavye yurt dışından alındığı için gördüğünüz gibi üzerindeki çeşitli yumuşak G gibi, Ü gibi harfler mevcut değil. Yerleri var bu arada ama üzerinde noktalama işaretleriyle gözüküyor. Tabi refleks olarak ben bakmadan klavyeye yazdığım için işte yumuşak K nerede, İ nerede vesaire bunları biliyorum. Bu yüzden de rahatlıkla yazabildim. Ama tuşların üzerinde Türkçe harfler de olsaydı daha güzel olurdu. Ama dediğim gibi bunun eksikliğini çok fazla yaşamadım. Klavyenin özellikleri üzerine konuşacak olursak Bluetooth özelliğiyle beraber geliyor. Aynı anda 3 tane cihaza bağlanabiliyorsunuz ve arasında çok seri bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Her cihazda denedim, mükemmel bir şekilde çalışıyor. macOS, Windows, Android cihazlar gibi bağlanabiliyorsunuz. Hatta iPhone'a bile bağlanabiliyor bildiğim kadarıyla. Ama onu denemedim. Bu arada iPad'e de bağlanıyor. Böylece dediğim gibi 3 cihaza aynı anda bağlanabiliyorsunuz. Bu mükemmel. Ayrıca isterseniz de üzerinde kablolu bir şekilde kullanma seçeneği de var. Bunu aktif ederek kablolu bir şekilde kullanmayı da geçebilirsiniz. Kabloluya geçip bağladığınız zaman
kendisi otomatik olarak şarj olmaya geçiyor. En güzel yanlarından birisi ise klavyenin USB-C tipi bir girişi var. Böylece çok hızlı bir şekilde şarj oluyor. Şarjı 3 ile 5 hafta arası gidiyor normal kullanımda. Bu da mükemmel, gayet iyi. Tabii çok fazla aydınlatmayı falan açık tutarsanız 1,5 hafta gibi, 2 hafta gibi sürede gidiyor ama hangi aydınlatmayı ne kadar kullandığınıza, klavyeyi kullanma sıklığınıza göre bu değişecektir tabii ki. Bu da yine bence mükemmel. Artık günümüzde zaten USB-C olarak gelmeli çoğu klavye ki Türkiye'deki araştırdığım vakit çok az klavyede USB-C girişi olduğunu fark ettim. Bu oldukça sevdiğim bir özellik oldu. Ayrıca Windows'ta ya da macOS'ta kullandığınıza göre sol tarafta klavyenin çeşitli tuşları da mevcut. Bunları da tercihe bağlı olarak seçebilirsiniz. Bu da güzel. Ve beraberinde gelen kablonun uzunluğu ise oldukça yeterli. Öyle sanıyorum ki 1 metre olarak tercih edilmiş. Uç tarafı şu şekilde yamuk. Diğer tarafı standart olarak geliyor. Yani diğer ucu USB-C tipi bir giriş değil. Standart USB 3 girişi var. Klavyenin üst tarafında F tuşları mevcut ve buradan çeşitli ışığı açıp kapamak, müziği durdurmak, ileri sarmak, ses açıp kapamak, ekran görüntüsü almak, silmek gibi kısa yollarda atanmış. Bu da oldukça güzel. Fakat şöyle bir şey var. Klavyeyi kullandığım süre boyunca şunu fark ettim. İlk önce oldukça memnun kaldım. Ama bazen özellikle sanırım Magic Keyboard'dan geçiş yaptığım için klavye biraz bana yüksek geldi ve yazarken yanlış tuşlara bastığım oldukça oldu ve çok uzun süreli kullanımlarda bazen bileğim ağrıdı ve bunun için de harici bir desteğe burada ihtiyacınız olabilir. Burada da Keychron kendi sitesinde ekstra 10 ya da 15 dolara satıyordu. Tabii sadece ona gerek yok. Başka bir şey varsa da kullanabilirsiniz. Ama yine de ben bu şekilde başta bileğim ağrısa da bir süre sonra alıştı. Artık mesela bana normal geliyor bu şekilde kullanmak. Ayrıca tasarımda şuna da dikkat etmişler. Tuşların üzeri birazcık eğri bir şekilde tasarlanmış. Böylece parmağınız üzerine tam olarak oturuyor. Yani kaymıyor ve içine çok güzel bir şekilde oturuyor. Bu da doğru bir şekilde tuşlara basmanızı sağlıyor. Klavyenin tuşlarına bakacak olursak da burada biraz gürültülü bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Tabi burada tercih ettiğiniz switch'e göre de bu ses değişecektir. Dediğim gibi red switch gürültülü bir switch. Başlangıçta bayağı bir gürültülü geldi. Özellikle Magic Keyboard'dan geçiş yaptığım zaman bayağı bir arttı. İsterseniz şöyle yapalım, bir ikisinin ses farkını size kısaca da bir göstereyim istiyorum. Ve böylece görmüş olduğunuz gibi iki klavye arasındaki ses farkı da ciddi bir şekilde kendini gösteriyor. Özellikle klavyeden çok fazla ses çıkmasın diyorsanız, işte gece yazı yazarken, makale yazarken yan odadaki birini uyandırmayayım diyorsanız çok doğru bir tercih olmayacaktır. Ama çoğu mekanik klavyede bu tarz problemler olabiliyor. Bu arada en temel bilgiyi de vereyim. Bu klavyemiz mekanik bir klavye. Yani bu da bence oldukça güzel. Enter tuşu klasik olarak büyük bir şekilde değil, daha küçük bir enter olarak konumlandırılmış. Belki yani enter'a büyük olarak kullanmaya alıştıysanız bu sizi birazcık zorlayabilir. Ama genel hatlarıyla değerlendirdiğimiz zaman ben klavyeyi oldukça beğendim. Benim tercih etmiş olduğum model ise gördüğünüz gibi zaten beyaz aydınlatma ile beraber geliyor. İsterseniz RGB seçeneği de var ama beyazdan ben oldukça memnun kaldım ve içerisinde pek çok farklı efektler olduğunu da görebiliyorsunuz. Hareketli olanları değil de mesela bastığınız tuşu aydınlatma olayı benim hoşuma gitti. Burada tabii kendi beğendiğinize göre tercihinizi yapabilirsiniz. Işığın şiddetini kısıp açma gibi seçenekler de bu arada dediğim gibi mevcut. Bu da bence güzel. Aslında ben yıllardır Apple'ın Magic Keyboard'unu kullanıyorum. Severek kullandığım mükemmel bir klavye. Ama şöyle bir problem oldu. Artık sadece bir cihaz kullanmıyorum. Hem Windows kullanıyorum hem macOS kullanıyorum. Doğal olarak aralarında hızlı bir şekilde geçiş yapmam gerekiyor. Ve böyle olunca da her ne kadar mükemmel bir klavye olsa da Magic Keyboard aynı anda iki cihaza bağlanamıyor. Doğal olarak da benim ihtiyaçlarımı karşılamayan bir klavye olmaya başladı. Ekstra bir klavye alıp masayı da kalabalık yapmak istemiyordum. Bu yüzden
aynı anda birden fazla cihaza bağlanabilen ve tercihe bağlı olarak da Bluetooth özellikleri olan bir klavye arıyordum. Araştırdığım vakit piyasada ne yazık ki çok az klavye buldum. Neden diyecek olursanız bence şöyle bir problem var. Piyasada binlerce klavye var. Ama bu klavyelerin çoğu oyunculara özel olarak tasarlanmış klavyeler ve bu yüzden de çoğunun tasarımını açıkçası bana hitap etmiyor. Çok fazla ışıklı ve karmaşık modelleri tercihen sevmiyorum. Daha yalın, daha minimal, daha sade tasarımlar benim hoşuma gidiyor ve açıkçası bu klavyede kalbimi benim orada kazandı. Devam edecek olursak şöyle bir şey de var. Oyuncu klavyelerinin çoğu kablolu. Kablolu olmayanlar, Bluetooth'lu olanlar da birden fazla cihaza bağlanmıyordu. Çok nadir bulduğum modellerin de fiyatları çok yüksekti. Bu yüzden vazgeçtim. Fakat Logitech'in kendi klavyesi olduğunu keşfettim. Craft modeli. O klavyeyi de oldukça sevdim. Özellikle Logitech'in mouse'unu severek kullanan birisi olarak acaba o tarafa mı geçiş yapsam diye düşündüm. Ama onu da değerlendirdiğim zaman açıkçası Keychron daha cazip geldi. Ama yine de o klavyenin de güzel özellikler sunduğunu biliyorum. Belki önümüzdeki süreçte ayrı bir incelemesini yapıp hem de karşılaştırabiliriz. Sonuç olarak piyasada çok az klavye vardı ve bu yüzden de araştırma yaptığım vakit yabancı YouTuber'ları izledim. Benim gibi içerik üreticilerinin neler kullandıklarına baktım. En iyi model ihtiyacımı karşılayacak ne diye baktığım vakit özellikle Marcus Brownlee gibi içerik üreticilerine baktığım zaman kendilerinin bu klavyeyi kullandığını gördüm pek çok kişinin de ve memnun kaldıklarını fark ettim. Tabii iş birliktelikleri de var ama olsun. Bu yüzden de klavyeyi sipariş verip yurt dışından denemek için getirdim ve ortalama 3 aydır kullanıyorum. Tabii şöyle bir şey de var. Her ne kadar bu klavye ülkemizde olmayan bir model olsa da siparişle yurt dışından getirtebiliyorsunuz. Ve şunu da söylemek istiyorum ki gümrük ve kargo eklenmesine rağmen de ülkemizdeki pek çok benzer klasmandaki klavyeden ekonomik bir fiyata alabiliyorsunuz. Fiyata en son değineceğim. Şimdi öyleyse fiyatlandırma konusuna da geçelim. Bu arada destek olmak adına videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu klavye hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu da açıkçası merak ediyorum ve yorum bölümüne bekliyorum. Sorularınız varsa da sorularınızı da bekliyorum. Şimdi bu klavye 69 dolarlık fiyatıyla beraber geliyor. 69 dolar ise günümüzde şu videoyu çekmiş olduğum tarih 2021 8 Mart itibariyle 530 TL gibi bir fiyatı var. Bu da bence mükemmel. Her ne kadar dolar çok yüksek olsa da ülkemizde gayet güzel. Tabii bunun üzerine kargo ve %20'lik vergi ekleniyor ülkemize giriş yaptığı zaman. Ama tüm bunlarla rağmen de yine de 1000 lirayı bulmuyor. Yani 1000 liranın altında bir klavye. Tabii ki ucuz bir klavye değil ama bu sağladığı özelliklerle bence tercih edilebilir bir klavye. Hatta Amazon gibi yerlerden sipariş verirseniz 800 lira gibi bir fiyata da alabiliyorsunuz. Eğer ki renksizini seçerseniz de yani aydınlatmasız seçeneği seçerseniz daha da ekonomik fiyata da alabilirsiniz. Bunlar da bence mükemmel. Özellikle ben araştırdığım vakit hepsi burada da mesela sadece kablosuz bir klavye aradığımda zaten bulamadım. Özellikle mekanik bir klavye. Buna ek olarak birden fazla cihaza bağlanan dediğim zaman yok. Yani hani bulabilseydim tercih edecektim ama böyle bir seçenek yok. O yüzden zaten bu klavyeye geçiş yaptım. Benim genel deneyimlerim klavye ile alakalı bunlardı. Bir içerik üreticisi için bence mükemmel bir klavye. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Bunu da yorum bölümüne bekliyorum ve bu tarz çeşitli içerik üreticisi ekipmanları incelemesi gelsin mi? Ne diyorsunuz? Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bu klavyenin bence en sevdiğim yanlarından biri çok fotojenik ve videoya çok uygun bir klavye olması. Yani şöyle masaya koyduğunuz zaman turuncunun patlamasıyla beraber ben buradayım, güzel, yakışıklı bir klavyeyim diye bize bağırıyor. Doğal olarak da bu da bence hani görsel olarak da tabii ki önemli. Umarım ki unuttuğum şeyler yoktur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.